Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou ram Emmanuel Baptist Church Women Society ruina akhang ni kadaw chamei tiilou puna asei hei mi tuang pulpit khou ai dingthauna bam e. Sei akhang program committee ruina gaymei twmei tuang lam khou share swlou khang tiilou pu e. Mi tei aniu asaekc zauc chamlou khou, kumh makmei hu khou aniu Bible bam khatna pou keylou khou, Galatian 5 tuang 22 khou, tiki Bumaengh tuang thay thu, nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, khang thaymei, nzian thaymei, gaymei, lwmnuhmei, lungniamhmei khatni kapumc sinriapmei hei e. Mi kumhmei ta hei nuh makmei riakdanv mak ge. Mi tuang Bumaengh thay chakiu tuang charuk khou naimei gaymei twmei lam ta aniu zauc keylou zauc khou, ai sa thay mak ge kumna khou sini, meic guayna kinglou cham khou, kumna Bumaengh tuang thay chakiu tuang charuk khou naimei tei gaymei twmei lam tei aniu zauc khou gaymei twmei hei kalang kanei nai e, kazat kanei nai e. Maansei tuang ramgay khatni Ravguangc tuang ramgay, goodness of God twna nai e. Mi khou tei aniu zauc khou maansei tuang ramgay twmei hei aniu maansei aniu ti hei salou rap tw twna nuhlou rap ra rammei ta ni aniu gaymei rap mak ge. Tiki simei gaymei ta kalang thayna suai mak khang tatmei ta tei gaymei twna thay e. Kumna simei kheiliak ta tei athung ngamna gaymei kheiliak khou tagut ngammei ta tei gaymei twna thay e. Kaneimei khou zauc keylou zauc khou, Ravguangc tuang gaymei, goodness of God, Ravguangc tuang ramgay twmei kiu katuang thuimei kheiliak swna kalam chana aniu ta latzan swloumei hei a the. Kalumlu 145 tuang 8 khou, Ravguangc hei nzian e khatni zauzian thay e, kalung puamh khang nzaeng e khatni nzianmei rui padik e. Ravguangc tuang ramgay kiu kakheiliak, character, Ravguangc tuang kheiliak ta tei sa tuang e. Ravguangc hei nchumhmei e khatni gay e. Mi zaeng rui paapmei nunc ta kaniw tat nimei chaeng khou zaylou e twna Psalm 25 tuang 8 khou ta sa e. Ravguangc kakhou guangmei nunc kaguay tei kamei ruina zaengrih pat lana kamei zaylou e twna salou e. Heina ramhmei katuang latdanv guay piumei nunc guay khang kamei gayna kamei zaylou e twna sa e. Ravguangc tuang ramgay kiu thu dai e twna sa e. Aniu rui katuang ramdai, katuang kasan kadat, datna ngam makmei ramdai dai e twna Ravguangc ramgay hei kumna sa e. Heina ramh mak ge, Ravguangc ramgay kiu thu lungc gay e twna sini salou e. Mi kandih khou naimei kage naimei guay aniu khang tiilou bam e, sa damclou e. Mei na ramh mak ge, kamei hei Ravguangc ramgay hei liamlai dat e twna sa e. Psalm 35 tuang 8 khou tei, Ravguangc ramgay khatni karam nzian hei kandih padik e twna salou e. Ravguangc ta thayna lwmmei nunc guay khang kamei ruina karam gay rui tipianlou e twna sa e. Ravguangc ramgay kiu thu tingsaengzaeng zaylou puni e twna ni salou dat e. Adi kam gay cho, Ravguangc ramgay kiu aniu ni kakhan zauc khou, mei na ramh mak ge, Ravguangc tuang ramgay kiu aniu tu kumhna thay nina, kumh mak ge thei aniu khou tu kumhna kamei ruina lialou bo twmei tei ni aniu tina zauc zauc khou kata pingna kakhou lwmloumei nunc guay khang gay taanv talou bammei ta ni hei ta ni the. Tingnei tak tu tak zaeng aniu khang kage naimei azuh tiilou bammei ni Ravguangc gaymei, Ravguangc ramgay kiu the. Ravguangc ramgay lianloumei kiu the. Lungcsi lungcraumei khang nganvna kage naimei azuh tiilouna bam e. Mei na ra mak ge, aniu paap guay ni kamei rui na kuaklou e, khatni kanac tiswlou bammei hei Ravguangc ram gay khou the. Sei, arui salou nimei, aniu ni Ravguangc ta thayna, kakhei liak khou lungc lana, Ravguangc ram gay di kiu lou tawna lungcmei nunc sw kho, salou ni e. Gaymei taanv ta lana, gaymei ta lou lana Ravguangc khou lwmloumei nunc guay khang kamei rui na, kum mak ge thei katuang khei liak khou lungcmei nunc guay khang Ravguangc rui na gay taanv tei, Ravguangc tuang ram gay tei lou taw e, tw salou e. Sei hei aniu pui nunc tuang service sw pi zaeng khou rui, pui nunc guay khou salou ni e. Aniu ni gaymei pui nunc ta sw kho, aniu tuang kaikhunc khang, aniu tuang church khang, aniu tuang kandihmei khang gaymei pui nunc ta swna Ravguangc ram gay tei aniu lungclianmei pui nunc sw kho twna duina kha kariatlou pi tuang e. Ravguangc hei gay e, katuang latryan suaizat makmei Ravguangc e, kakhou lwmloumei guay khang kamei rui gay taanv ta talou puni e, tw sa e. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu.